Yo tatu tapua I le tua. Le tuai o lo ua tua lava oe. O te ala sa ili ia te oe, ua fia inu lo ua nganga ia te oe. Ua o matua nau nau atu ia te oe, I le nu nau mati e lai loa ai e le aini vai. Ia o I loa lo malosi ma lo mamalu. Pei ona o I loa oe I le malu malu. Te o tātou te tālo. O e lava o le atua, o le na whaia le langi, ma le lalo langi ma mea o Utumoa. E whaia foi le tangata I lo lava whātusa, ma e mānawa iai le mānawa ola. E na ia whesoa o tai pēr le tangata, ma la ua fio e ala I le anganga. Mātou mafuta mai le nei tae ao, o le anganga o le tapo inga e whaafo I le vi inga ma le whanetanga I lau fio o no loa lofa ma lo wha maoni. Vai ma le ato toa I mātou anganga pa iai a fio mai e te tauto o lua ina la mātou tapo inga nei e whaia I le anganga ma le wha maoni. E u lava I se vi inga o le tua le tama le alo ma le anganga pa ia. Ameni. A tātou vi le tua il pese salau fitus fulmaleiva. Oh
tātou lava o tangata vai ma le atotoa. O i tātou foi o tangata e aunga vale o tātou o langa. E ngata o tātou o langa whale tino a o langa whale mawhau. Ia whapea foi o tātou o langa whale nganga. Mai mō mia i pēr o tātou wola Taumafai, ma le ola Saili, ma le ola Mafuta, ma le atua i le aso, ma le aso e whaatonu folau ai, ia Lotu soifua ma o tātou wola mo le anga i le lumanai. Tā ua leo le Lotu au Taumafai, wha manatu mai ai pēr ia i tātou, e ui lava i so tātou vai, ma so tātou le ato atoa. Ai whaatasi mai pele atua mo i tātou. Tau wivi pea i tātou, ia tātou i loa lo tātou atua. Ma ia tātou i loa lo nā lofa tū noa mo i tātou e ala ia Jesu Keriso. Ina ia maua lo tātou mawhanawhana, maua lo tātou mauti noa. E le ngata i le ola nei, mea tātou te mana tunatu iai i le ri. Ia mai ole tātou lotu au Taumafai fōni nei ole nei masina, ole ale a tātou tutulai. Pai le tātou tau tinonga whale au Taumafai. Ia, ona soso ai lea ma tātou mōli mau. Ia, tātou tau tinonga, a le au Taumafai kerisiano, o le tau tinonga a le au Taumafai kerisiano. O wha moe le wha malosi mai o Jesu Keriso i atea. O le nei, o sia lau whea ngainga ma le ali. O le a o Taumafai o na whai mea uma e tusa malona fina ngalo. O te talo i atea i aso uma, o te whaitau i lana awhionga i aso uma, o te alo e se inu ngā awa i aso uma. Ai re ngata i lea, a mea uma wau i loa e te tau o no whaia. O mea ia o te Taumafai pe iai i aso uma o lo wola. O la tunei, wa vea iau ma tangata o le au Taumafai mo Keriso. O te matua whamaoni le whea ngainga ma le auso. Wane i potpotonga uma, o te wsoasoani ai, wanga nāu wa whaalawe ina au i se mea wa sila fia Jesu, o te tau o na whai ma whaalawe. Ia whesoasoani mai le li i lo Taumafai. Amene. Eo tātou tālo. O i mātou lava o tangata e le atoa ma vai. O i whoina o mātou nau e tau iwi ma saili. E mātou te pāu u lava ma o ese mai a te oe no i mātou o tangata le atoa. A o mātou o mai foi le nei masina. Ma lo mātou mauti noa nā laua fio e mau ailo mātou atoa. Nā lo mātou mafuta whātasi ma oelo mātou ali whaola. E ma whai e ona teita ina o mātou wola, ma whātonu la mātou savalinga. E na ia mātou sāwa vali e tusa ma lo fina ngalo. Na nei fo yaso ma la mātou tāpua inga, ma la mātou whalongolongo i lo whetalai mai. A vea i pea ua fionga e whai masulu i o mātou vai, ma se malama lama i o mātou wala. O au o mātou te talo e ala i lolova suafa i Jesu le li i malwhaola. Amene. Nā tātou whāsolo i mōni maua Kamupani, ma o lātou taitai tō fia, e tusa mamata upu a tofaina mo le nei masino iuni. O le Kamupani e le Aufaipese o le awhea ngai ma le manatu au tū ia whaavae tātou ngā luenga i le ali. Ia whaavae a tātou ngā luenga i le ali. Let God be the foundation
of our work. O le kampania le aonga sama tupulanga, o le manatu au tu o le awhengai malatou ia loto nu. Ia loto nu, be patriotic. Ia loto nu. Kampania tinama Tamaitai o le manatu au tu e tau ia i tā ua e tusa mā tanga luenga. E tau ia i tā ua e tusa mā tanga luenga. We are rewarded according to our performance. We are rewarded according to our performance. O le kampania Tama Taulelea e tu maupea Iesu Keriso. E tu maupea Iesu Keriso. The uniformity of Jesus Christ. Tu maupea Iesu Keriso. Ia, o a tātou tāupu ia, o a sauni ia, kampanja i tasi. E whaasoa mai mo i tātou. Ta pena ina e loutou soifua mo tātou wola Taumafai. O a ngai at foi le masina fou. Ia manuia le Aufaipese o Kamupani ma o lātou taitai. Tō whiau e te pese Tama te whaia le mau ala Aufaipese o mana tua i le tō whinga le whai whiau na whai se tasi o Taulelea i le lato e kale EFKS Porirua. Nā loleo Taulelea o sa ili o na sauloa leo o tua tu peo lau tu leo te tua tuai. O na sauloa Taulelea o tu mawhape le kale sia. O le manatu au tu o le ufa malosi o le tala ia Elia. Pemelo le Taulelea. O na alua e ai leo Elia i le langi. Kua ngalo a koa le Taulelea le meso so o le alua e Elia i le langi. O na toe alua e ai foi leo Elia i le langi. Ua fiwa ua ngaloa. O na toe alua e ai foi leo Elia i le langi. Se umalo le langi muri muri e kui folole ko inga e makua e peo le sunganeria o Yamalo. Mawhapea i le Taulelea. E ke koe saulo i lalo Elia ngai wa ai lo le iai. E vai kula Taulelea o lai ngofo i lalo le koe inga. E le ngofo le koe inga e whapea lo ma le Taulelea i le kalesia. O na nofo ai leo Elia i le langi. Whatalofa le Aufaipese i lau sunga i le teitai le Sauniga ma lau whatua. O whalofo foi ma whatalofa le Aufaipese Kamupani mo lātou taitai. Ai tainane le paia ma le lawe loa o le kalesia le nei tai au. O watu foi le lima o le Aufaipese i whatalofa. Ia inga ma wou mwhai o na tātou whaitapo inga whatasi le nei tai au. Ai ana yo tātou a inga o lo mai mo mai lunga o penga o ta wha ilangi. Ma lo le soifua manuia, ma lo le pale, ma lo le folau manuia. Ai ole manatu au tu o whengai ma le Aufaipese. Ua wha au tuina e whapea. Ia wha vai a tātou ngā luenga i le li. Ia wha vai a tātou ngā luenga i le li. Let God be the foundation of our work. O le tusi whaitau o maua mai le mua le kolonito. Alona matau pue tolu o le whaiupu e lima se i o i le whaiupu e se fulu ma le lima. A mai eo na tau sami lau whasipovi lo lolo tu lau le malu ona e tangai le iai li tātou tusi whaitau o le matua. Ua maua i le mua le kolonito lona matau pue tolu. A le whaiupu e se fulu ma le tasi ua whaima tātou matua. Awai le mawhai e se tasi o na tuu se isi whawai le ua uma o na tuina. O Iesu Keriso lea. Whawaenga ua vai na iai le manatu au tua le Aufaipese i le nei tai au. O le vaenga mua. Ia whalango lango
lenga lue ya keriso. Ia whalangolango lenga lue ya keriso. Masani o na whalangolango le ngā luenga le kamuta I whao o si mao lau papa ina ia mausali se ngā luenga. E whalangolango foi se whainga maloi o na tangata ne ia malosi ma whata mau a inga ina le nā malo. Ai ma whai foi o na whalangolango le tāpiano ila na Aufaipese. Ina ia sao ma le lei le usuino se pese. Ai alo soifua ma loo ne yola. Tā te whalangolango I whiau ma ngā luenga e maua mai ai se tupe. Tau si ai o tātou ainga. Ao le whesili la le Aufaipese. Pe whape whiau na whalangolango lo wolanga lue ya keriso. Tali tonu e tofu ai tātou ma le tali. Ao le tali ale Aufaipese. E ma whaina ua tā ole atu ya keriso. E ma whaina ua tā sa ili atu ya keriso. E ma whai foi pe ao tā tu atu ya keriso. Pe ao na moli mawai upo le launga Yesu ilunga o le maunga. O lo taua I le matai o e fitu. Ao le whai upo e fitu ma le walu o te whaita wina whapea. I au tau o le atu o na fua ina mai ai lea ia te au tau. I au tau sa ili o na au tau mawai lea. I au tau tui atu o na tau ina ai lea ia te au tau. Awa aise o le atu e maua ia. O le sa ili foi e ilo ia. E tau ina foi le tui atu. O le vaenga e lua. O le lii le whaavae o ngaluenga uma. O le lii le whaavae o ngaluenga uma. Whaavae o se upu e ono whaamatala ina o se ngaluenga ua mau se li ma tu mau lo na langa ina. Bo se tayala e whaatonu whalawai se whi au ma se ngaluenga. Ao le mea mauti noa. So se whaalapo te potonga e iai o na whawai. E o foi si a tātou e kālesia. Ai whape nā foi le ngā ruenga whale Aufaipese. Whawai le atua Samoa. Ao se mātou teitai pese ta mā foi o na suafa o whawai. Ai a o wha umi ina o whawai melelei. Ao le mea mauti noa. E iai tei me lulu ina ma tofo ina ai whawai nei. Ma iu ina lei ma nuti pala ina. Me a whai e le sao ma mā losi lo na whau ina. Ai a whai tā te tū ma tepa ma tō ma natu pēa I le whawai. Ma le ngā luenga mai a ea natu ua ai e le li ilo na mamalu I le langi. Ai a fio mai ma tau I le sa tauro mātanga. Ma le tunga mau pong sa. Ma toi tū manu malo mai le oti ma le tunga mau. O se whaavae ua le leita pena mo oe mau le tangata ngasala. Nei au tā maua le ola. Ma maua atili ai lava. Au lea foi le whamanatu a le tusi a luka e ono. Ao lona whai upe whasi fulu ma le walu ma le whai upe whasi fulu ma le iwa o te whai tau wina whapea. Tusa o ia ma le tangata ua whaino na whale ua ia eli mau lalo. Ua tuu le whawai lunga o le papa. O na sau ai lea o le tafe. Ua whawhati mai ai le vai tafe I lea whale. Ua le maa ngā o ioi ai lava ua ua whausia le lei. A o le whalongo ai le whaia e tusa o ia ma le tangata ua whaino na whale lunga o le ele. E le ai so na whawai. Ua whawhati mai ai le vai tafe o na paulo lea manuti palaina lea whale. Vaenga e tolu. Tauia e le atua ngaluenga uma. Tauia e le atua ngaluenga uma. Finau ma sa ili.
tauia i le whaeina. A whaifoi e te tautua toto ma e tautua matawela e tauia i le whaapaleina. Aolo whaio se ngā luenga le lei e tauia i whamanuianga. A whaifoi e te alofa atu e tauia i le alofa mai. Ai whai o le ale finangalo o le atua o lo e au na mo tātou tāpua iai. Lona finangalo a lofa lea na tauia ai so se fe au ma se ngā luenga tātou whaia. Pei whai ona ia whaia i le whawhine anga sala. Lea na ia tatae ai le whangu ala pasa o le umanongi taungata. Ma ia so loia i ao le li au ta oto e Taumafai le whale o le whalaseo. Whai mai na tauia e le atua ina ua whetala yatu o ia i whawhine. Ua wha ma ngalo ina uang sala. Mau lou whātua tua ua wha ola ina i oe. I nā alu ia male manuia. Ai lo manino le lei foi le taui na tauia ai le atua. Le ngā luenga wha leo leo mā moe. Le leia tā vita. Lea na tau fia i ese lona Tama e whai tā vita matupu. A o se wha manatu, ma se whangu le lei foi lea mo tā tau i le nei tā e ao. Le ka le si ai. O ane yo tā manatu ma mai la tā whiau ma la tā ngā luenga o lo whai nei. Au a pe Tele, pe titi, pe whatau wafo. O le mea mautinoa e tauia e le atua lo so i fua tau tua. O na o ta sapi lea, ma o ta sei ma malie. I le Tele o na whamanuianga. Ma le vaenga muli muli. Wana o le li e tu mau, ma le le iai se whame moe. E iai le tali tonunga e le ai ase isi o tātou e le tui luma o se wha ata i le tae au nei. Ao le fisili ai se a. O le tali se i toe tū wama tepa. Ai se i tau mai e le wha ata. Po o le lei le wha sa saoina o ulau mata. Ai po mu le lei lau vali lau ngutu. Ai po sao foi le seleina o lau fusiua. Ma le wha moe. Ina i atu mau malelei lau tā penanga. Ai wha mate me whai ona tātu ule ali e pei o se wha ata. Ina i whai maata wha manatu i ate oi mau. Ai tāte le i whai a se wha me moe. Ai whai o le finangalo a lofa leo le atua na ia whausia ai langi ma le lalolangi le amatanga. Ma ia tā pena whawhawhine o tau anga le fuafuanga. Ina ia tu mau malelei se sio manga. A walo so i fua ma lo nei ola i le nei olanga. Lea whai o lo whamatala manino i le tusi mua mose i le tusi a kenese. Na whai e le atua le langi ma le lalolangi i le amatanga. Sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao. Sa ufitia foi le moana i le pau diuli. Na whengao ia i foi le nganga o le atua i le whungatai. Ua whetala i mai le atua i a malama lama o na malama lama i lea. Ua sila atu le atua i le malama lama ua le lei. O na tu ese ai lea i le atua o le malama lama ma le pou liuli. Ua whai ngoa i le atua le malama lama o le ao. Ua whai ngoa ia le pou liuli o le pou. O le afi ma le tai ao o le ulua i aso lea. Ua sila atu le tua ia mea ua na whaia whauta foi. Ua matu wale le lava. O le afi ma le tai ao o le aso ono lea. I le suafa manu malo Yesu Keristo le ao le kalesia. Amene. Ia manuia tele lau sunga le taitai o le Sauniga ma lau whaltua. Manuia Kamupani mo lātou taitai. Mau se fasini ngā malo si ainga mo wau mwhain tātou whai tāpua inga. Ai ola pēr le kāle sia le Aufaipese i le alofa maleanga le lei o le tua. So i fua mai manuia.
E whaatalo whatu lau sunga le. Tai o Sauniga Nove Vailaau ma le whaltua. Whaatalo whatu fo i tai o Kamupani taitasi. Whaatalo whatu fo i malu tato e kali siu mo whaiona tato whaitapua inga nei tai au. Ia, ma whaatalo whatu fo i la tolo o whaatapua i whaatasi mai lunga upenga whaseo tainga. Ma alo le sui fua maua. Ma alo le langi e mama. O le mau le nei. O le mau o le au ngā sā. O le manatu au tū. Ia loto nuu. Ia loto nuu. Be patriotic. O le manatu au, o le tusi whaitau e maua e le tusi Isaia matau pue ono sulono whai upu e sfulu se i ora sfulu wha. Male matua o e maua mai le whai upu e sfulu e whaapelo na whaitau. Ia fia whaatasi Jerusalema ma ia oli ia te ia o tau uma o e ala lofa ia te ia. Ia matua oli whaatasi ma ia o tau uma sa whaanoa noa o no ia. E whani vaenga ua vai ina ili nei manatu au tū. O le vaenga mua. A lofa I lo nuu na foa I mai e le atua. Love the environment that God has provided you. O le tusi whait o le manatu au tū la lea e whaatatau I le vaenga mua lea. Rejoice, Jerusalem, and be glad with her. All you who love her, rejoice with her, all you who mourn her. O le whanua, male ele, o mea lofa mai le tua. O le tātou matai whai oi, o le pui, o le whaaolaola, ma ngā lunu e whaatasi, I le tausinga, ma le whaaleleia, mo tupulanga whai mai. Vivi I atu ia, I lo tātou a li ia I fo angelu, ua ma Hawaii lunga au mai ale pale ali lele ia fapa ale sauni lava vi ingata tau ia fa apa alei ina tupu au ia fa apa leina le tupu au o lea oa onga mai le pese lea o lo au mai ai se le sona ina ia tātou vivi'i ma whaafetaia le anga le lei o le atua ia auane ingalo ia I tātou ona tangata e tā ua mea lofa uafua ina mai e le atua mo I tātou o lau ele o tangata o le sami. All these things are blessings from God. This is Loto Nu'u. This is patriotism. Not just in the country sense, but in an environmental sense, where you belong, your identity, your family, your church, where you strive, where you thrive, and where you belong. Vaengai lua, e iloa le Loto Nu'u, I le ngā lulu e whaatas. You know you are patriotic when you work together. Isaia mtaupu e ono sulu ono fwa ipu e sulu matasi. Ina ia o tau fe susui ma ia malilia I le susu o lona wha amawhana mai. Ina ia matua fe susui lava ma ia o tau fia I le tele o lona maliu. Mamalu.
that you may feed and be satisfied with the consolation of her bosom, that you may drink deeply and be delighted with the abundance of her glory. O le Isaia mataupu e ono sulu ono fai upu e sultasi, o lo faatusa il mafutanga po le sootanga le tangata, ma le tatou si o manga. E faatusa i se mafutanga se tina, o lo faafailele lana pepe, ma ua maliele loto ona ua maona. This text compares the role of a mother to her child with the city of Jerusalem and its people. The idea of the child being satisfied and full from his feed in comparison to when we work together as one. The satisfaction of feeling full and content is the feeling of reaping the rewards that you have sown by working together as a community to create an environment when everyone can prosper and find satisfaction. O le ngā lulue whaatasi, ma le ngā lulue whelango mai, o le taiala lea e whaatupuina ai le loto nuu. E peo le pesele masangi ngausu le junior youth, yaso i lenga fia ia Tama makingi. For united we stand, divided we fall, and if our back should ever be against the wall, we'll be together, together, you and I. Pea ngā lulue whaatasi, e fua maini fua le lei. Ai a whiwai ai pe ese manatu pe le ngā lulue whaatasi, e whainga tāle a ngā i atu se lumana i manuia. Teamwork makes the dream work, but that doesn't mean sleep in and dream. That means wake up and work and put action to your vision together. Vai ngai tolu, e whaamanuia le atua I e mafuta whaatasi. God blesses those who fellowship together. Isaia mataupu e ono suolono whaipo e sulua mas fulutolu e whaapelo na whaitau. A wāolo o whaapea ona whetalai mai o le alii whaauta. O te whaatupuina le manuia I a te ia e pei o se vaitafe ma le mamalu o nu ese. E pei o le alia ua oso I tua. Tō te whesui foi. E a fisi o tau I lona I tū. E whaole o li ina foi o na vai. E pei o le tangata ua wha mai se ina o e lontina. E whaapea ona o wha mai se ia te o tau. E wha mai se ina lava o tau I Jerusalema. For thus says the Lord, behold, I will extend peace to her like a river, and the glory of the Gentiles like a flowing stream. Then you shall feed, on her side shall you be carried and be dandled on her knees. As one whom his mother comforts, so I will comfort you, and you shall be comforted in Jerusalem. O whai upu ia, olo o whaamanatu mai e Isaia, le whaamanuianga e whai mai e le atua I ona tangata, pea ngā lulue whaatasi whelango mai, e peo le selamo se lau tolu sultolu whaipu mua. Whaauta o le mea e matua le lei ma le matungo fie lava, pea no nofo whaatasi lava o huso. Behold how good and pleasant it is when brothers and sisters dwell together in unity. It is our faith in God that binds us together. It is our faith in God that brings us together to work on a common goal for us all to prosper. It is our faith that strengthens us to continue working when all odds stand against you. It is our faith in each other and in God that brings about our patriotism. Ole Lotu nu pe ol peselea. Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever wilt be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hands hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Vai ngai wha, ua na o le tua e mawai le fia fia o le nuu. Only through God there is joy in the community.
Isaia mata upo e ono sulono fai upo surfa. Tau te va aia foi. E oli ai o tau loto. E tupu o lo foi o tau ivi e pei o le vau mua. E iloa le ao le ali o na au auna. Ai matua to asa o ia ie ita ia te ia. When you see this, your heart shall rejoice and your bones shall flourish like grass. The hand of the Lord shall be known to his servants, and his indignation to his enemies. So na oli ne lo loto ya Yesu uia fa la ya te o la ulea pese Hallelujah. Olela. Yesu ole faula mai. Ua oli ya. Ole loto nuu. E le whaapito I nao se nuu po se tanga vai. Au tangata, le ainga, le e kai le sia. Ma mea lofa wafo ina mai e le tua mo lana whanau. Being patriotic is not bound to loyalty to your country, but being patriotic and proud of your surroundings, the things that contribute to making you the person that you are. Loto nuu is also how you work alongside others to protect, to be a steward of God's gifts for the coming generations to thrive as well. We stand on the shoulders of giants. We walk on the path that was paved by the people before us. We represent more than just ourselves. These are the things that we need to be patriotic about. Aoga sa, o se lui taule nei mo outou. To be hungry to learn about who you are and where you come from. To be familiar with the community that you are in and that you belong to. To own and be proud of the long lineage and line of chiefs, navigators, orators, whaifeau, the church, and the villages that you come from. If you want to be patriotic, this is only possible if you know where you stand and what you represent. That can only stem from your desire and your aspirations to learn your story. The sacrifices, the trials and tribulations, everything that has happened for you to be sitting here in this very moment, alive and breathing. Is being patriotic being a maroon or a blue supporter when you don't even live there? I think that's an example of surface level patriotism. But when you dive deep into who you are, and more key, when you dive deep into God's word, then that's when real patriotism starts. The real loto nuu begins. It's the passion in being patriotic for your church, for your religion, your family, the land, your matai titles, being patriotic for Jesus. Don't leave it too late. Start now. Ask the necessary questions to your parents and grandparents while they are still alive. Ia loto nuu. Ia loto nuu. Momoli whaafitai lau sunga taitai mo le awanoa al kampani ala nga sa. Whaamanui atu I taitai o kampani taitas. Whaamanui le atu el tato au lotu. Ona o Yesu. Amen.
O le a tātou mai ia e tasi. I le whātā alofa. Ua umauna whātā alofa atu. Ai ia o tātou sui tai ua mawai atu. Ai o nei taimi o le a whana sa o loa le malama. Ai vili tonu le ifia maina. I le mata upu ua whiangai ma le Kamupani a le atina Tamaitai le nei tai au. O le manatu au tu, e tauia i tā ua e tusa mātanga ruenga. E tauia i tā ua e tusa mātanga ruenga. We are rewarded according to our performance. We are rewarded according to our performance. Tusi whai tau, o le Roma, ma tā upuelua, ara whai upumua mua, e o le walu. Ia a maua so wawanoa, o na whai tau wailea, o lo manino le whamatalaina o le autu o le nei aso, i le tusi a toa le na, a o le matua o le Roma, tā upuelua, whai upue fitu. Roma, ma tā upuelua, whai upue fitu. Ua te whaita wina e whapea. E tu wina atu fo i le ola whaababau. I e tu maupea i ngā ruenga le lei. Ua lātou sa ili ai le vi inga ma le mamalu. Ma le lei vale. E tu wina atu fo i le ola whaababau. I e tu maupea i ngā ruenga le lei. Ua lātou sa ili ai le vi inga ma le mamalu. Ma le lei vale. Ma le a whaamatala atilina, he vāenga e wha ua vai iai, vāenga mua. So ia le whaamasino atu, isi. So ia le whaamasino atu, isi. Ua leo to e pōse lilo i tūlanga o lo iaisi o tato watu nu pele, sa moa mana whainga mālo, i le neiva i tau. Ai mai se, o tala whea vea i lunga o le ea, ma awala whanei o na pō. I le tele o whaalawe te tupu, ua mau waiso i fua maola. O whaamasinonga ua le masino, ma le ai ni taunu unga le lei ma le mautu. Ua tuu whesili i lo tātou watu nua i whafo, e fia o le, tafa e fia o le lalolangi. Ua whe whaamasino sino ai, ma tautu ua i solo tangata. A o le whesili mai le anganga o le atua, e whaalau te le ai le vāenga mua, o le mauatina Tamaitai le nei tae au e whaapea. A o le i whaamasino atu i se e tasi tangata. O le ase mea e au ina o tātou whaia. O le ase mea e au ina o tātou whaia, a o le i whaamasino atu i se e tasi tangata. Mōli mau atu tina Tamaitai, i le mātai o e fitu, whai upe lua e o le lima. Ma le luka e ono whai upo e tolu sufunu ma le fitu. Whai tau mai whaamole mole. A wā o le whaamasinonga tau te whaamasino ina atu ai. E whaamasino ina ai o tau. O le fuafo i tau te fua ina atu ai. E toi e fua ina mai ai i ate o tau. Se ale mea e te vai ai si whasila au le mata o lo uso. Ai e te le iloa e oe le utupoto i lo lava mata. Pe whape whea fwoi ona e whai atu i lo uso. Tu maia, so e se le whasila au i lo mata. Whaauta fwoi, o i lo lava mata le utupoto. O ena le tangata whaafia mi o tonu. Ia e mua i tia i le utupoto i lo lava mata. Ona e i loa le le iai lea e se ina atu le whasila au i le mata o lo uso. A ua tau te whaamasino atu, ona le whaamasino ina mai ai lea o tau. A ua tau te whaasala, ona le whaasala ina mai ai lea o tau. Ia o tau whaamangalo ina atu, e whaamangalo ina mai ai o tau. Vahenga e lua, ngā lue lava le tangata ia, i lona whaamaoni. Ngā lue lava le tangata ia, i lona whaamaoni. Ai se ae te tauai ona e ngalue ma le whaamaoni. I oe, e tofu le tangata mala ana tali. A le tali alo nei whaatau waa. E te tau ona e ngalue i lo whaamaoni e ngata mai ai. A wā o le finangalo le nā o le atua mo oe.
A whai e te fia manuia, whai ma le wha maoni lau ngā luenga. Ngā lue ma le wha maoni, ina ia whai oe ma wha ataita inga lelei, ini isi tangata maolai. Ngā lue ma le wha maoni, manu o maualo o wawanoa malo malos. A wā ao o mailo o vai, ona e malo lo lava lea, e wha avabau. Wha alau tele ati liatu, la mātou mau i le pesi se lau fitu su malfitu, foi pumuamua lua ma le wha, malona tali foi puono. Se i fufongane tatou pese wha mole mole. Si Taumafai, Vaenga lona tolu, ia mana ia le alofa mai o le atua. Ia mana ia le alofa mai o le atua. E le tau whailoaina ia i tātou o tangata lotu, ma tangata ua iloa ma malama le tusipa ia. Ma fuaanga e tele ma noa i o lo ta ua le tusipa ia. E au ai ina o tātou a mana ia le alofa mai o le atua. A mana ia i sea. A mana ia ai sea. A mana ia a wā o le atua o le alofa lava ia. A mana ia a wā o ia na ulua i alofa mai. A mana ia a wā o lo na alofa mai na ia whai ai le whaola tanga mo o e maa. A mana ia a wā o lo na alofa mai ua ta uai tātou o lana whānau. A mana ia a wā o lo na alofa e le whapito. Ia maisi lava noa noai. O le alofa o le atua ia i tātou, e au aina o tātou wamana ia. Moli mau atu tina mata Tamaitai, i le mātai oe. 5, whai upe whāsfuru tolu, whāsuru whā mal whāsuru 5, luka e ono, whai upe tolu sfuru ma le ono, ma le mua le ioane, whai mata upo e whā, whai upo e walu, whai tau mai wha mole, ua o tau wha longo, na whai mai, ia e alofa atu i le lua te tua oi, a ia ino i le ua i tamai i ate oi.
A o te whai atu au i ate o tōu. Ia o tōu a lolofa atu i e ua i tamai ate o tōu. Ia o tōu te talo fōi. Moi. Ina ia whaia o tōu mātali i o lo tātou ta mā o le langi. O lena te whao i e wā mio le anga. A toa ma e wā mio le lei. Ua ia whaatatoa i fofo i le hua i e a wā mio tonu. A toa ma e wā mio le tonu. O le nei, ia muti vale leo o tau o lofa. Pei o nā lofa muti vale leo. Wā o le atua o le alofa la vaia. Whaalau te le atili atu, i le pese, tolu se lau fitu sun ma le valu. Whaamole se fongane tatu pese. O le alofa mai, o le atua moi, o tatu e o lai maoli o li foi. Ia tātou whaafetai, ma whamanu iai, i le alofa mai le ponga e o lai. Ia tātou whaafetai, ia tātou whaafetai, ma whamanu iai, i le alofa mai, i le alofa mai le ponga e o lai. Le puapuanga o lo natali, le maliutinga o lo tatou wali. Ia tatou whaafetai, ma whamanu iai, o le alofa mai o i tātou e o lai. Ia tātou whaafetai, ia tātou whaafetai ma whamanu iai. O le alofa mai o i tātou e o lai. O le alofa mai o i tātou e o lai. Nā maliu Iesu, ua i loa tino ai, le alofa tele mai o lo tātou Tama. Ia tātou whaafetai, ma whamanu iai, i le alofa mai le ponga e o lai. Ia tātou whaafetai, ia tātou whaafetai, ma whamanu iai, i le alofa mai le ponga e o lai. I le alofa mai le ponga e o lai. Tai. O le vaenga e wha, e au mai e le atua le tau i o ngā luenga a le tangata. E au mai e le atua le tau i o ngā luenga uma a le tangata. E lua ai tu a i ngā tau i ai e le atua le tangata mana ngā luenga o whai i le nei ola e le tu mau o o tātou ola ai. Mua, e tau i mai e le atua o ngā luenga le uma, ini manuia e Tele i mawhauwhawina. E tau ia mai e le atua o ngā luenga lei uma, ini manuia e Tele i mawhauwhawina. Lona lua, e tau ia mai foi au ngā luenga po ni ngā ioinga lei, ini mea lei lua te whawhiangai. E tau ia mai foi au ngā luenga po ni ngā ioinga lei, ini mea lei lua te whawhiangai. O aso la iti e mahasani o na whaalongo i whaaupunga nei. O le tangata pai e ola fia ai. Ola whaalolo. Ola mana o nao. E le sau whaatangata se manuia. I se isi whaaupunga. E le sau le manuia e su e mai oe. A le afu le mua ulu.
e le aise mea maua. Lona winga a e le tō angalava oe ma e ti ngā ina e te ngalue. E te le maua le sini po le manuia o e taumafai iai. Upu maasani o a tātou ngā luenga e muli muli mai i tātou. E sola fo i le tangata le anga a e tuli loa ina lava i malam puapuanga. O le mea lea, le whanau pelei. Whamalolosi ma whinau ma o loulu mana i manuia. A whai o e ia o onga. Ia e whamalosi ma e whamaoni. E te sā ili masu e sue i mata upu o lo o inai oe. Awa o lo olu manai o lo o yola valima. Your future is in your hands. Ele tātou tele mafuta pea ma mātua, ma uso pontua ngane. E mawhai ona e sulu iai mosif sosoan. Ele mafuta pea fo i ma mātua, ile nei ola e whaavavau, ile nei olanga e oli whaavavau. E iai le taimi. Ele to iai ni tō mātua. Pe au o mai le taimi. Watu ua ai e mātua le nei o langa. Ma le nei lalo langi. E te wha moe lava oe. Ma loulu manai. I au ngā luenga. O le mea na e tāua ai. Ona e tō anga i le a onga. Ina ia maua sau ngā luenga. E tausi ai loulu manai. A wā a whaisau a inga ma sau whanau. O Lotu u Tele nā. O le tausi o lau whanau. Pa Vailaau a inga. O le olanga fo ele nei. E o whaatasi a le lei maleanga. E iei le taimi. Wa e lata i le ali. Wa e lata fo i manuia. Ai whaafua sei. O na oso whaalava le ti apolo e Taumafai. E toso mai o ilana. O le mea le nā e ao ai. Ina e soifua, e ola, ma e mana tunatu a ngā i iluma. Awa tātou tele tu maupea ma o tātou a inga. Ia, o le a whaalau tele atu le mātou mau. Whaai uatu i le pese se lau fitu sifuru ma le 5. Wha mole se fafonga ane le tātou pese.
Tai. Ia manuia tele lau sunga tai. Manuia niu soa malo o tato mafuta ile nei tai au. Ai mai se fo ila to wa mafai ona mafuta mai ilunga o penga tafailangi. Manuia la tato e kalesia. Soifua ona o Yesu. Amen. O te whatalo whātu lau sunga taitai o Sauniga, Nove Vailaau. Whatua penina Vailaau. Whatalo whātu fo ile malua tatou e kalesia. Whapea Kamupani ese mo latou taitai. Ai mai se wo asiasi mai ua mawhai ona tatou whaitapua inga whaatasi. Ma lole soifua maua ma langi e maa. Ai wha malulu atu. Ona ua le awai mai le tama le ainga. Ai avea ia ue whai mauna sui. E taita ia le mau al Kamupani a Tama ma Taulelea. O le manatu au tu. E tu mau pea Yesu Keriso. E tu mau pea Yesu Keriso. O le tuswai tau. E peru mata au pues fulu tolu. Fai upue fitu se ia o ile sfuluono. A olmatua ua maua lea ile e peru sfulu tolu a olona fai upue valu. E faa pea lona fai tawina. O Yesu Keriso e le liu lava ia. O ananafi ma le aso e o foi ile faa vau. O Yesu Keriso e le liu lava ia. O ananafi o le aso e o foi i le whaavavau. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. In a world filled with uncertainties, where circumstances can change in a blink of an eye, it's a comfort to know that Jesus remains constant. This means the love, grace, and mercy he offered in the past is available to us today and will forevermore. This truth not only comforts us, but should empower us to live with confidence regardless of what comes our way. O le neila langi, e tumu i le whawhita uli malu i tau, e whetoso i nai o tātou langona. E whātupu ai le mautonu ma le pole. Ai maual tātou whaamawhanawhananga pe a tātou manatua, o le atua e le suinga lona nātura i suinga o le olanga nei. E le whetosoa ina fo'i ona langona i whawhita uli e alia e mai. Ai tū mau pēr Yesu Keriso, i oe, e tū mau pēr Yesu Keriso, o lona winga, e tū maulo na alofa tū noa, ma tū maulo na alofa muti vale, e le li liu e whaavavau. E te tau o na vea lea ma mau, e whaatupu ai le tātou mauti noa, i taimi o whita ma whaingata. O Yesu Keriso, e le liu lava ia, o ananafi ma le aso, e o foi i le whaavavau. E whāni vaenga ua vai nai le nei matua, o le vaenga mua, e tū mau i le fina ngalo fola mai o Keriso. Ia tū mau i le fina ngalo fola mai o Keriso. O nai tuswai tau e whaamatala atili ai le vaenga, ua maua lea i le whata oto mata upu e tolu, whai upu mua se ia o leono, whai tau whaamulmole. Awana e ngalo ia te oela o tū la fono.
a ia tausia o polo a inga le Lotu. A wā e o ia te oe o aso e tele, ma tausanga e te o lai, a tō ma le manuia. A wane i te ama oe le alofa ma whamaoni, ia soa ai lo ua. Ia e tusia i le papa o lo Lotu, ona e maua. Ona e maua ai leo le alofa. Ai awal whaalango o lango i lau lava Tamai, ia e mantua i le ua, ona whaatonu. Jeremia, mata upo e luas fulu iwa, whai upo e sful tasi, whai tau. Ua o i loa manatu o manatu ia te o tau, o manatu i le manuia, ai le o le malaya, o loo whitalai mai e Iova. E fo inatu ia te o tau winga. Ma le e peru e sfulu tolu whai upo e luas fulu ma luas futasi. A o le atua o na mania. O na o le toto whena i whawau. Ia whātoto e na o tau i na lei mwana. Ina ia o tau whai o whinawalu. Ia malue o ia i te tonu ia te o tau. Le mea e malia i o na luma. Ona o Yesu Kiriso. Ia te ia le vi inga e whaavau lava. Amen. Whaftai. Vaenga e lua. Awa le amana ia tala se e winga i le tala lei. Awa le amana ia tala se e winga i le tala lei. O tus whaitau e whaamautu i nai le vaenga. Ua maua lea i le mātai o luas fulfaa. Foi upo e wha se o le fulfaa. Whaitau whaamulmole. Matali atu ai leo Yesu. O whapea atu ia te ilatou. Ia o tau nei wha se ina o tau se tasi. A wai to Tele e o ua whapeane. O a o leo Keriso. La tau te wha se ina fo i tangata e to Tele. E wha alu atu. Tasimalo i le tasimalo. Ona o mai ai lea o le onge. Ma wha mai. Ma mafui i le mea ma le mea. Ona mea uma o na amitanga i le popo ngā. Ona lātou tu ina atu ai lea o tau i le popo ngā. Ma lātou fasio tia o tau. E ino sia fo i o tau e nu uma ona o lo wingoa. Ona po ia e tau sia e tangata. Whaala tari tasi le tasi. Ma whita i mai la tau. E tu mai fo i peret weta pelo e to Tele. La tau te whase fo i tangata e to Tele. E maa lili fo i loto tangata to Tele. O na ua tupu Tele la mio leanga. A o le tupu ngata anga. E wha o la ina lea. Tala ina atu fo i me tala lei ma lo i atu la uma. E whai mamuri mau i no uma. Ona o mai ei lea ngata anga. Whaftai. Vaenga e tolu. O ti ngao Keriso. Ia whai ma vaenga i o tātou o langa. O ti ngao Keriso. Ia whai ma vaenga i o tātou o langa. O tus whaitau mo le vaenga e pero iwa whai upo e luas fu tolu se ia o luas fu valu. Whaitau whamulmole. A o le whalangu. O le whaatusa leo o mea moni, a o le langi lava, ina ia i loa i leo a le ina whaatuso i te taulanga, pei o
Taulanga sili o ulu atu ma ia le tausanga ma le toto se aua whapea Aole nei, ua tasi lava le whaalinga mai e whaolta. Ina ia ave se ina le angasala, ina ua whaia ia le taulaga. Pei ona tofia fo ia tangata e tasi lo tlato woti, ai muli ani le whaamasinonga, whapea fo e keriso, ua tasi lava o ina ia ave se Whaali fo i o ia i te ilatou, o e whaatalitali a te ia ilona. Ma le Petero mua ma tā upu e wha, fai upu e sifulu lua ma le sifulu tolu. Fai tau. O tō o fwoli tofu pei lafi. O ia te o tō e whai ma tofu ma ia te o tō. Pei se ia se mea fō o ia te o tō. Ai whaape o na tofu. Kata si ti ngau ke riso. Ia o tō oli ai. Ina ia fia o tō ma le oli tele pe a whaale mai o na whaftai. O le vaenga e wha. O lau taulanga fo'i o le alofa atu. O lau taulanga fo'i o le alofa atu. Tusi fai tau e wha malama atili ai le vaenga. Ua maua lea i le korenito mua ma tā upu e sifulu tolu. Fai upu e mua se ia o le tolu. Fai tau wha mole. Ai le so lofa. Ia o pe. O se sunu. A fai tolu. Nal poto na lava. A fai foi o ia te au le fatua tua uma a vese. So wow ma. A fai foi o te tofu. A fai foi o te tu ina tu lo tino ina isuna. Ai le lo so lofa. E le so na nga ia te au. Yo ane mua. O la tau mo fo e la lofa. Ua whana mai la tau le. O lo fo e la tau le tua. O se le lofa. O lo e le tua. A wa le tua le lofa lava ia. O le mea lava nei. Tua ia te tātou. Ina ua awina mai le tua le nalu. Tatasi le nalu. Ina ia tātou ola ia te ia, o le alofa lava le nei, e le ona ua tātou alofa e le atua, a ua alofa mai o ia te tātou. Na ua mai fo i le alotu, iola mo le tātou masala. Le au pele, a whai ua whaapea ona alofa mai o le atua ia te tātou, e te tau ai ona tātou fisoa. Le tua, ai tātou whialo whani, ua tū maule atua i tutonu ia te i tātou, ua atua fo'i le alofa te ia tonu ia te tātou. Ma le Efeso e 5, whai upu mua ma lua, whai tau. Le nei, ia wha o ina o tau, wha pei o le whanau pele, ma ia sa vali wha pei o ke riso fo'i ma lofa ia te tātou. O ufua e mai fo'i a te e sui ai tātou. O le taulaga ma le tongiola i le tu. Nene. Whaftai. E whaawi nā tūn mātou mau i le pese fitus futolu whai upu mua ma lua. E le lofa o Yesu. Ua mali talu i tane.
manu e tele la sunga taitai, manu ia tato e kalesia i ona vaenga ese, ai mai se kampani taitasi ma lato taitai, ai ola kampani e tamam Taulelea, ona Yesu, amene. Te manatua Mafutaga le tātou Sauniga whale au Taumafai le nei foi aso tusa matapenanga tai o Kamupani taitasi ma le whaasoa whale anganga mai e whionga le atua e tā oso ina ai le tātou savalinga ma ta pena ina ai le soifua atiai ma le soifua saili ma le ola Taumafai o i tātou ina ia taita ina pea mea tātou te whai ia ilo tātou malama ma lo tātou i loa o le atua ma lo nā lofa mai mo i tātou te tonu a lava foi lea mo tātou nei aso e se whaupoponga le taitai a ia whamanuia le atua i taitai ma Kamupani taitasi tu sa matapenanga ma sauni uninga ia mo le tātou tāpua inga whale au Taumafai o nei aso. E o tātou tālo. Mātou langona le ta mau a inga o lou fitalai mai ai mātou e ala iau a whionga. E na o mātou sā ili ma whaasoa. Mātou whalongolongo ma mauti noai. O lau a whio lava o le whaavai o mea uma. O lau a fio foi wa ia lofa mai le tangatanga sala ma ua fio mai lo lava alo pele o Yesu Keriso e sa ili mai mātou a vea ia ma wha matala loto ia i mātou i lo mātou wola tauivi ma le ola Taumafai ma le ola sa ili e le ngata o i mātou taito tas o mātou a inga wha pia fo i lau e kalesia. Wa o mātou te tālo e ala i lo lava suafa i Yesu le li ma le whaola. Amene. Lau fasu lima le pese tātou pese ai au al tātou foa i mole au Taumafai.
mātou taulanga tupe. O nisi lava ia o loa lofa whasafua ina mai moi mātou. A fua foi o leola sa iri. Ma leola ngālu lue o tangata. A ua e te tala ina mai au whamanuianga moi mātou. O mātou toi o foi nātu o nia mātou taulanga mo lau fio ma lau whiau. Pa ia mai. Ma ia e au mai ai mātou lea nganga o le fia foa i pēr mo oe. Ona o le taulanga tu tasi wa e saunia mo i mātou. Ona o loula wa swafa Yesu. Amene. O tātou tālo e leise leo o te wha soi nāt. Ma tā upo o tātou tālo. Tātou tālo mō le tātou o Lotu male kalesia. Malana whe au whale nganga. Malana whe au fola fola. Ma le tāla ina o le tala le lei i le nei vaenga o le alolangi. Ina ia awa i mai le nganga o le li. E ta tala ina o tātou loto ma o tātou nganga. E whaulu fale le finangalo o le tua mo i tātou. Tātou tālo mo le ola sa ili, ma le ola Taumafai. E le ngata le sa ilinga o le poto ma le atamai ma le iloa e a tātou whanau. A le sa ilinga foi o tāleni a wā le ola ngā lulue ma le ola tautua. Ia whamanuia mai le tua. Tātou tālo mo a inga taitasi uma ma o lātou lavasinga. Le atia e ina o a inga ma le atia e ina o whanau. Sa ilinga o whamanuianga mai le atua. E na ia tātou whamoe moe pēr i lona alofa ma lona anga le lei mai mo i tātou. Tātou te tālo mo le nei atunu o New Zealand o tātou nofo ai. Ma tia e ai o tātou a inga, ma tia e ai le tala le lei o le whao le tanga ia Yesu Keriso. Tātou manatua o tātou atunu o Samoa o ana whainga malo o na nu ma le tala le lei ia Yesu Keriso. Ina ia whamanuia ina. Tātou tālo mole lalolangi, ma ona tōtu ngā. O loa whaina ile soi fua o tangata, o taua ma whewaiwai a inga. Whalawe lawe whanātua. O leonge ma le tango nima. Tātou tālo i le tua moana whamanuianga. Tātou maana tua e o lo whanua noa. Tātou maana tua e o lo whātau tolia, te tono a inga, ma ai o ngase ngase. Tātou tālo mo tātou whanau, o mea lofa tangata ua foi na mai e lea tua i tono a inga ma Mafutaga ma lana e kalesia. Tātou tālo e na ia whamanuia ina i tātou e lea tua i le ulu whale atu i le masina fau. O ona whamoe moenga ia vea mavi inga i lea tua. Tālo le tangata ia i le mea o lo ma mafa i lona fina ngalo. E na ia whafofonga le atua whafofonga te tālo.
I mea o lo nau iai o tātou loto ma o tātou nganga. O mātou te tālo le leoa. Ai le leoa la Vailaau whafofonga anga ma lau sila whangati. O mātou lafa i atu whaialo lava whina ngalo ai leo o mātou loto. O mātou te tālo Vailaau ala ia Yesu Keriso le li mal whaola. O le wao i mātou te tālo. Lo mātou tamai o le langi. Ia o mailo malo, ia whaia lo whina ngalo i le loro langi, pe ona whaia le langi. Ia e fōai mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo i a te mātou i a mātou o ngasala. Pe o i mātou fōi ona o mātou whamangalo i nātu. I e wāanga le anga mai i a te mātou. Au a fōi e te taitaina i mātou i whaososonga. Ai e la vea ia i mātou ai le leanga. Au ai o le malo ma le mana. A toa malevi inga e whawa vaulava. Amen. Se lau whitu ma le fitu pese tātou te whai wai. Wha mawai atu ai fōi ai lātou o lo tāpua i mai lunga o penga o sota inga.